Mae wedi dechrau. So nawr mae hwnna yn ymlaen, refyn, so ni goffod rhoi e yn neutral. Okay. Hwn yw'r tila. Okay. Os ti moyn mynd i'r dde, ti goffod troi'r tila i'r chwith. Okay. Os ti moyn goffod mynd i'r chwith, ti goffod troi'r tila i'r dde. Ar y stage. Yeah, Stage exactly. right to stage. Stage right to stage left. Peth yw, ni goffod castio off nawr. Castio off. Fi? Ti. Right. Oh, ro push. Da iawn, Mel, go on. Yeah, watch out Enough? ti ddim yn cwmpo mewn. Nawr yr un yn y gefn. You enjoying yourself? Yeah, mae hwn yn lyflu. Wi wedi roi'r factor 50 ar nhw. Na, yeah. Okay. That's it. A fy dde mwy. Oh, dau. Stopwch! Da iawn, Mel. Siamai! Mae Da John yn mynd i helpu ti wneud rhywbeth. Cer Okay. ti off. So jump off. Fi di helpu di. Si. Yeah. Si. Raia! Mae'n gweithio'n galed, ware teg. A rhaid, stopwch. Oh. A mae dwi'n wagio, a mae cwch, A cwch. dysgyn am i lawr. Pan bydd y dŵr yn lefel... Agor y Yeah. gat. Yeah. Le mae Donna? Ydy hi am lacio? Ti sy'n neud y gwaith i gyd. A yn y pob gwaith. Si, yes. Ware Yeah. teg. Ac off a ni. Right. A rhaid, a push. Okay, codi off. Oh, Don. Rhaid yn da iawn. Hwyl fawr, Hwyl ffrindiau. fawr. Hwyl fawr, ffrindiau. Ei, mae gwyn. O, y gwir.